باطنا إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم ولمشايخنا ولأستاذنا ولآبائنا وأمهاتنا ولمن حقوق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات ولمصنف هذا الكتاب لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. Kita melanjutkan bacaan tahiyat. Insyaallah malam Sabtu Dudi disalangi atau diselingi kita belajaran sifat 20. Jadi sifat 20-nya insyaallah sebulan sekali. Sisanya belajaran tentang ibadah kewajiban kita. Meskipun ini pernah ulun lajari lah tahun 2005 di sini. Kita memiliki pelajaran sifat 20. Melanjutkan bacaan tahiyat wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Itu ada waw di situ. Waw itu artinya dan. Makna waw ziyadatul wawi ma'a ashhadu minal akmali. Itu artinya menyempurnakan dua kalimat syahadat. Misalkan orang itu non muslim habis itu berislam, lalu membaca misalkan asyhadu alla ilaha illallah titik. Nah, ke situ aja titik. Kada boleh. Nah, atau membaca misalnya hendak berislam itu membaca kayinina la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Itu kada syahadat. Itu ucapan daripada la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nah, lalu wawunya itu di kitab ini disebutkan ziyadatul wawi ma'a ashhadu. Mestinya itu kalau dinahwakan ma'a ashhadi lah. Nah, kalimatnya ashhadu minal akmali itu daripada penyempurnaan dua kalimat syahadat. Jadi nang pas nang hanya berislam tadi membaca ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Pertanyaannya, kita nih mulai datu berislam apabila basyahadatnya. Nah, ini mulai datu lah. Nah, mulai datu. Bah turunan mana-mana ya, Guru Hamid lah. Nah, malam Kamis tadi asa kebeliangan ulun kan. Beliangan bujuran. Iyakah lain kasih din nah.
Jadi asyhadu alla ilaha illallah kita buliki semalam. Naik saksi aku. Asyhadu tuh nang pian sini belajar nahu lah. Ulun ni belajar nahu baru lancar membaca seantum dua antum tuh 7 tahun. 7 tahun. Mahafal 2 tahun. 3 tahun lah mahafal. Nah, mahafal kaidah. Jadi asyhadu itu maknanya dalam ilmu tasrif atau sharaf ngarannya fi'il mudhari. Fi'il mudhari itu diartikan sedang berlangsung dan akan berlangsung dan terus berlangsung. Asyhadu sedang aku menyaksikan. Dan kada baampihan aku menyaksikan. Ngarannya asyhadu. Alla ilaha illallah bahwa tiada Tuhan kecuali Allah dimaknakan kayak ini nah. Kadada saikong jua pun nang menyehatakan dan menyaksikan kecuali atas izin Allah. Berarti aku ni sedang menyaksikan. Dada nang disugihakan kecuali atas izin Allah. Asyhadu alla ilaha illallah. Jadi bila hiri lawan orang disugihakan berarti terganggu syahadat. Asyhadu alla ilaha illallah. Kadada sanggup seikung jua pun nang ma'alimakan, nang memintarakan, nang mensuksesakan kecuali atas izin Allah. Kita ni hendak sugih tapi Tuhan kada mahendaki ujian. Kita hendak sugih lalu disugihakan Allah nikmat. Setiap sesuatu nang nikmat belum tentu rahmat. Setiap sesuatu nang ujian belum tentu itu bala. Siapa madahkan duit itu rahmat belum tentu. Kenapa dirampok orang? Ini berduit. Namun ada perampok merampok orang susah tuh perampok bakhlul. Perampoknya lah mati. Nah, siapa madahkan hujan itu rahmat belum tentu. Hujan itu nikmat. Tapi kenapa orang bahari berucap rahmat turun sekira mudahan jadi rahmat. Mun hujan berturut-turut 2 bulan rahmat kaden itu. Banjir. Kan jadi si duit tadi nikmat bisa berubah menjadi rahmat. Tapi si duit tadi amun dibawa ke warung jablay. Nah, itu ngarannya katua. Warung jablay. Itu ada ulun artikan warung jablay pakai nonton YouTube. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Itu makna di situ jangan diobah. Makanya di sinilah kita berwirid dura amite ajirni minan nar. Ada ajirna minan nar. Silahkan ajirna minan nar. Berlindung apa namanya ajirna minan nar. Nang minta selamatkan kami. Lelah ajirna minan nar di lain karena membawa kata jamak. Tapi kenapa ajirni sesuai hadis. Sesuai hadis. Jadi sesuai hadisnya ajirni. Nah, ini pulang sesuai bacaan datang dari Rasulullah. Allahumma barik lana. Barik lana tok nang makan sorangan. Kaidah ilmu nahu saraf mestinya nih barikli. Karena ini untuk sorangan. Tapi kenapa kadewani mau obah? Karena Nabi membaca barik lana fima. Ya Allah berkati kami fima razaqtana apa nang sudah pian beri rezeki lawan kami. Kami ini kalimatnya. Tapi kenapa Allah mabarik li kada dibaca?
Karena kayak ini kaidahnya ada hikmah kenapa Nabi membaca jamak. Ternyata Allah mabarik lana, ya Allah berkati kami, bukan kita aja nang minta diberkati, nang bahuma diberkati. Petani itu kada hina, petani itu mulia. Jadi kuli kada hina, jadi kuli mulia. Tukang beca maaf lah, kada hina pian mulia. Mulia pian. Tukang parkir kada hina mulia, sebuting nang hina, bagawi kada halal nang hina. Pokoknya begawian apa aja mulia selama itu halal. Lalu barik lana si patani dapat doa mudahan nang bahuma diberkati. Supir truknya mangkut beras mudahan pian diberkati. Warung nang berjualan mudahan diberkati. Supir singgah di warung jablay wa qina azabannar. Nah, dan jauhkan kami daripada siksa api neraka. Mudahan si warung jablay bertobat. Malam Ahad inya bajilbab, malam Senin kawin lawan imam Masjid Al-Falahna. Asyhadu alla ilaha illallah. Ada anak Abu Jahal meriwayatkan hadis. Abahnya memusuhi Nabi. Anaknya panglima perang. Siapa? Khalid bin Walid. Perlu pian ketahui Imam Bukhari itu datu moyangnya bukan orang Muslim. Ada orang Muslim datu moyangnya. Kalau kada salah ada siapa ngarannya lah. Itu Majusi. Tapi anak cucunya, juriatnya, luar biasa ternyata. Mampu mengalahkan hadis mana jua pun. Jadi kita membenci sifatnya, jangan benci orangnya. Siapa tahu di dalam sperma orang tuh jadi wali, kan kada tahu. Makanya nang guru-guru kita nih, yang kayak guru nang imam sini nih, siapa tahu di wadah pian tuh ada jadi wali. Sayang dibuang. Jangan membenci si orangnya lah. Ada bini preman masuk surga, bini Rasulullah lagi. Siapa? Siti Asiyah, bininya Fir'aun. Ada dibaca maulid tuh. As-sayyidatu Maryam wa sayyidatu Asiyah. Jadi bini Rasulullah lagi dalam surga. Ada bini Nabi dan anaknya kada masuk ke dalam surga. Kanaan dengan mamanya, bini Nabi Nuh. Jadi kita kada kau membenci orangnya lah, membenci sifatnya. Nang si malingnya toh. Jadi bila melihat nang anu toh, nah kalau pina di spermanya toh, makanya Nabi itu berdoa apa? Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah tunjukilah kaumku, sesungguhnya ia tiada mengetahui. Kan siapa tahu leh di sperma orang tuh ada nang jadi wali. Nah, makanya guru minta banyak ijak. Lebih ada yang jadi wali murid. Nah, dikira wali apa kata dek? Ya, jadi ini asyhadu alla ilaha illallah. Nah, lalu sekira kita ini termasuk nang mau ucap dua kalimah syahadat. Nah, itu dua kalimah syahadat. Nah, kan kita ini mulai datu moyang. Ya kalau mulai datu moyang kita nih belum apa ngarannya belum mengucapkan kayak orang nang beragama Islam. Paguruan ulun ilmu nahu, kawakib ulun belajar lawan siden, itu mu'alaf. Itu mu'alaf. Harat sidin belajar anu nahu nih, mu'alaf salah satu paguruan ulun ilmu nahu itu mu'alaf. Apa sidin berucap kalimat sidin, untung ikam di sidin. Nah, pajulan pian untung guru, paguruan dan diakui ilmunya itu luar biasa. Bukan nang mengakui ulun aja, guru-guru hebat-hebat lain. Untung sidin ikam kuitan Islam. Manda mulun iileh dalam hati ulun, caka kuitan kita nih kada Islam juga kita. Kan jadi untung satu bisi kuitan, nang kedua untung bener kita nah lahir dari kuitan nang beragama Islam. Untung bener kita nek. Jadi termasuk nikmat Allah luar biasa.
kita beisi kuitan Islam. Jaka kuitan dok ada Islam juga kita secara akal lah. Secara akal. Tuh nang kuitan Islam ada penyembah yang aja juga. Nah, jadi tadi kayak apa caranya saya kira kita nih seperti orang yang hanya berislam tadi mengucap 2 kalimat syahadat. Lalu disimpulkan 2 kalimat syahadat tuh pemecahnya yakni wajib belajar sifat 20. Mengenal Allah, mengenal Rasulullah. Kenapa dingarani sifat 20? Nah, tauhid kita tuh lah ahlus sunnah wajib. Kita kan mazhab fikih kita Syafi'i. Cuma ahlus sunnah tuh ada Syafi'i aja. Hanafi, Hambali, Maliki. Kalau yang kena menganggap Syafi'i ini aja ahlus sunnah ada. Maliki, Syafi'i juga. Apa ahlus sunnah juga. Hanafi, ahlus sunnah juga. Hambali, ahlus sunnah juga. Cuman Asia Tenggara pasnya mazhabnya dipilihkan Syafi'i. Makkah ada Syafi'i di situ ahlus sunnahnya, ada situ nang harat benar Sayyid Adawi al-Maliki. Maliki. Andailah di Banjar nih gak ada Syafi'i, itu jenah. Atau kayak ini nah, andai di Makkah tuh Syafi'i, repot Pak. Tawab ngalih dahulah. Kan Syafi'i begatuk analakian bebinian, ya lo batal tawab. Muntagat bah tawab apalagi beihram musim haji bah lucut tegetok batal ya kalau nah berputar kan jadi bagus bener andaknya di sini mazhabnya Syafi'i kecuali darurat hanya pindah itu maksudnya mengambil mazhab Syafi'i dalam fikih ahlus sunnah alasannya apa gini Pak sekelas Imam Bukhari kada keluar produk fikih sidin harat ilmu hadis. Ulun sakit gigi, tolong jangan beperiksa ke dokter mata kada pas. Bini batianan dibawa ke dokter gigi. Apa aja dokter gigi mencabut napa? Bukhari setelah Al-Quran hadis, tapi hadis lewat Bukhari pasti sahih. Sidin harap ilmu hadis. Syafi'i harap ilmu fikih. Maliki harap ilmu fikih. Bukan berarti ini kada harap ilmu lain. Dan Syafi'i dan Maliki dan Hanafi dan Hambali mengambil produk hukum datang dari Quran dan hadis. Jadi kita mengikut ke Syafi'i itu hakikatnya mengambil Quran dan hadis cuma difilter oleh Imam Syafi'i. Mun pian langsung lucut. Ulun contoh lucut. Nah, ini ulun contoh lucut lah. Ini contoh lucut. Nah, bah kada kelasnya pian memaham langsung sorangan kita percayakan sudah. Nah, sama dengan tauhid. Tauhid kita mazhabnya apa konsepnya namanya Abul Hasan al-Asy'ari. Ada dua di situlah Mansur al-Maturidi, Abul Hasan Asy'ari. Mazhab Syafi'i kebanyakan menggunakan Abul Hasan Asy'ari konsepnya yang disebut dengan sifat 20. Kerennya disebut pangarannya al-Asy'ariyah. Nah, apa tauhid tikam di Mekah bisa takoni orang sifat 20 ada paham bubuhan Arab. Apa tauhid tikam yang ikam pakai penggunaannya konsepnya al-Asy'ariyah paham dah itu mazhab apa ngaranya sama Abul Hasan al-Asy'ari. Contoh Ar-Rahman alal arsis tawa kalau kada salah itu bunyinya nah kada salah maaf lah surah Taha Allah yang Maha Rahman bersemayam di atas aras tuh super tinggi banget. Jadi di atas langit lagi, di atas aras, langit 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pak, jangankan langit 1 lah, sampai 2, 3, 4, 5, 7. Ini nah bintang nang pian lihat nih. Bintang tuh kan, ulun sudah bahas di sinilah, bintang tuh, ini betakon lawan orang yobang nang ahlinya lah, ahli tentang angkasa raya.
Kita ini kan bumi ini tungau halus, tungau tahu lah tungau. Di kaca baluri hanya kelihatan bandanya tungau. Nah menggapit bumi ini berjalan itu kan galaksi sekira stabil nih. Namanya galaksi Andromeda, galaksi Bima Sakti. Satu galaksi itu ya minimal dengar kabar 1 miliar bintang. Satu galaksi itu minimal 1 miliar bintang. Berarti yang menggapit ini 2 miliar bintang. Sedang bintang banyak ratusan miliar dari angkasa raya Allah. Satu bintang Pak mampu mengalahkan bumi 1.500 kali lipat. Satu bintang loh. Bumi ini cingit, bumi ini tungau, bumi ini halus. Satu bintang aja tuh gonal pada bumi 1.000 kali lipat. Sedang menggapit ini 2 miliar bintang. Coba bayangkan betapa tungaunya kita. Panglihat kok halus sejarah, ini jauh. Dia naik pesawat, melihat truk kayak korek kape. Pian melihat pesawat, asa halus saya pesawat tuh jar, ini jauh. Pada percaya juga, iya selamat am. Tungau lah. Nah, jarak terdekat bintang dengan bumi berapa triliun kilometer? Sekitar 7 triliun kilometer. Pada percaya aku, jadi diam aja pian, ulun gin jarurang juga. Kayak apa cara mengukurnya? Nah, logika mengukur. Ini cahaya matahari ditabung, ini cahaya bintang ditabung, ini cahaya bulan ditabung. Lalu diukur berapa sudah usianya sampai ke bumi. Begitu diukur berapa usia sampai ke bumi, berapa kecepatan cahaya. Ternyata hari ini menelpon di Mekah mundur 5 jam. Ya kan? Hari apa toh? Pian nonton main bola nang ada kalau Piala Dunia, ada kalau Piala Dunia. Di situ menonton, di situ sore, di sini jam 2 malam. Pian nelpon keluarga misalnya ada bisi kula di bintang yang paling parah itu mundurnya 8 tahun. Demikian pemirsa yang berbahagia. Ulun kadang ngisahkan itu betapa jauhnya angkasa raya Allah sehingga kalau membahas tentang aras jauh banget. Jauh banget. Jauh benar. Nah, lalu artinya Allah itu di ayat Taha ini jauh. Tapi di ayat lain ada bunyinya kayak ini. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Bila Anda menanyakan dan apabila Anda menanya kepada engkau Muhammad tentang aku, jawab para, ayo pahami sorangan, pahamlah. Di satu sisi parak, di satu sisi jauh. Karena kita hendak membahas ini Quran dengan sendiri, lalu kita mengambil konsep Abul Hasan al-Asy'ari. Ahlinya. Ulun gak usah membahas ini Pak. Anak ulun misalnya lagi halus lah, disuruh menggunting. Nyata dah, kutal. Karena ada ahlinya menggunting. Atau kayak ini nah. Babinian bacari, laki bemasak. Camoh. Nang pastor laki bacari, bini bemasak. Nah, kayak itu. Nah, kan ahlinya. Nah, lalu kita mengambil karena pandangan Abul Hasan al-Asy'ari. Kenapa ingkas 20? Nah, ngarenjengin sifat 20. Malam Sabtu Dudi lah. Malam Sabtu, ini sponsornya aja nyar. Sebenarnya ulun sudah melajari sini 2005. Sudah, cuman matian dah nang belajar. Nah, ini pulang mudah-mudahan jangan ada lagi leh, yalah. Nah, cuma malakal mautnya kan udah berpilih. Ulun pang seminggu 2 kali orang parak. Nah, ada berpilihnya. Nah, mudah-mudahan cuman mati itu jangan takutan, pasti mati, Bang. Kayaknya ya mati juga. Nang ulun takutan akan, kita takutan akan tuh kalau mati kada husnul khotimah. Mun husnul khotimah senyum. No, rumah di dunia miris, di situ jamrut. Rumah di dunia miris halus, di situ intan berlian. Nah, bini dihiga tuha, di situ bidadari 30 tahunan. Maka 12.000 lucut sehingga ada lucutnya. Ya nang sidin senyum, rumah sing bagusan, bidadari melayani, pokoknya bah ada kisah.
Amun imam tak banyak sedikit pian. Kami makmum 12.000, pian bisa 24 leh. Nah. Jadi tapi paling nikmat kada nenek, kada bidadari, paling nikmat tuh memandang zat wajibil wujud di dalam surga. Jadi Rasulullah tuh haram dan dosa besar menggambar wajah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Sidin suah berjumpa dengan zat wajibil wujud yang laisa kamislihi syai'un. Ini menggambar Nabi, udah boleh. Ada kau dibayangkan. Mudahan tak mimpi Nabi lah. Jadi perguruan bahari guru amit teh nyawa kena nangai sing menyebut gitu kan bahari di sekolah pesantren dah. Tak mimpi Rasulullah Sidin waktu baca kitab Tarikhul Khulafa waktu itu. Mun Sidin tak mimpi Rasulullah buhan nikam nih kena Sidin hidup kada sakit hati. Karena ini nikmat paling nikmat itu memandang akan wajah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalah motor nang harga 2 miliar. Kalah bebinian nang pembungasnya di Beruntung Jaya dan Banjir Indah serta sekitarnya. Kalah. Makanya Abu Hurairah imbah wafat Nabi hanya ada kawin. Mendempet Nabi terus, ada tahan nang lainnya lewat. Kabungasan auranya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sidin suah berjumpa pang lawan zat wajibil wujud yang laisa kamislihi syai'un di malam Mi'raj. Nah, kada kawa bonga alih kada kawa dikisahkan, makanya berdosa gona pian menggambar wajah Nabi. Mun umrah, mun duit ada tulak kawa, mun bermimpi kada kawa biar behigaan makam Nabi kada kawa ta mimpi-mimpi. Nah, mudahan ta mimpi lah. Ada sakit hati guru amit teh bila orang termimpi Nabi itu. Jadi pian gue jangan membanding pian lawan bini tuan guru. Jangan. Asaku jah sakit hati aja jadi bini Sidin tuh jah. Bini Sidin aja betatai rumah 2. Bini Sidin tak mimpi Rasulullah. Jadi kada sakit hati. Ada bini seorang tak mimpi dipatuk ular, dia dipatuk ular. Kada sama. Orang mimpi lawan Rasulullah bini wali-wali ini tak si bini kita kami mimpi disasai hantu. Apa hendak sama. Jadi jangan biar bandingkan ada masuk logika lah. Bini bubuhan tuan wali itu kan bermimpi Nabi jadi kada sakit hati. Jadi doakan yang mudahan diminta mimpi Rasulullah. Kenapa doa di Ma'amila kan? Ya kalau beliau jangan samakanlah bini orang tapi mimpi Rasulullah. Jadi orang kan sakit hati. Jadi orang nah ini kita berbulik mengesyahadat tadi sifat 20 ngarannya. Kenapa tika situ aja kah? Allah Maha Besar. Allah ada terbatas. Kenapa Abul Hasan Asy'ari membatasi tikas 20 aja? Nah, nang dimaksud dari Abul Hasan Asy'ari ini sifat 20 aja tuh kemampuan kita manusia tuh ingkas situ aja. Tugin kada paham. Kemampuan kita memaham nah ingkas situ aja. Ingkas itu pang. Kemampuan kita memaham. Jadi bukan Allah terbatas kada kemampuan kita memaham ingkas itu aja. Anto Abul Hasan Asy'ari lah Sidin. Nah ini ngarannya kayak apa kita hendak mengucap 2 kalimat syahadat. Iya tadi wajib belajar sifat 20. Wajib. Jadi ulun ini melajarin nang kewajiban jelek kayak ini nah. Belajarin sembahyang kewajiban tak. Siapa tahun ini hendak tolak haji di masjid sini? Jamaah. Maka belajar manasik haji tahun ini hukumnya wajib. Belajarnya wajib. Karena tahun ini pian tulak. Misalnya tahun ini pian gak ada tulak. Maka kan dia wajib belajar manasik haji. Nah sekarang yang wajib ilmu bagi kita dituntut apa? Apa yang wajib bagi kita? Kan sembahyang wajib. Maka belajar tentang sembahyang hukumnya menjadi wajib. Wajib belajar sembahyang. Jadi kita belajar kewajiban lah. Nah sifat 20 batas wajibnya apa? Memecah daripada kalimat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah.
Nah, jadi wawnya tuh penyampurnaan. Orang berislam leh. Jadi 2 kalimat syahadat tuh. Asyhadu naik saksi aku sedang menyaksikan anna Muhammadar Rasulullah. Anna tuh guru amita yang ngarannya karena didahului kalimat lalu anna. Kalau di awal kalimat inna anzalna. Kalau ya ada kalimat sesudah sebelumnya tuh anna barisnya. Nah, Muhammadar Rasulullah. Isim anna khabar anna dalam ilmu nahwu. Kalau la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah dhammah. Kalau Allahumma shalli ala sayyidina karena jar majrur Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin barisnya ke bawah. Kalaunya Bang Rajin barisnya ke atas Muhammadan. Kalaunya la ilaha illallah itu barisnya dhammah Muhammadur Rasulullah. Di sini Muhammadar Rasulullah ngarannya isim anna khabar anna. Kada paham guru amit belajar sidin. Belajar nahwu. Belajar nahwu lah. Nah. Jadi tadi bahwa menyaksikan aku bahwa sesungguhnya Nabi Muhammad itu Rasulullah. Nah kayak ini guys lah. Nah kayak ini guys lah. Apalah membahas ini nih. Nabi nang halus tadi nah untung bener kuitan Islam cakap kuitan ni kada Islam kaya apa kali untung gunol kuitan Islam cakap kuitan ni kada Islam juga kaya jadi perguruan ulun nahwu bahari kami untung di mana untung ikam kuitan Islam mandam sampai ini artinya kita beruntung gunol menjadi bisi kuitan yang beragama Islam. Nah menyaksikan aku ini kan sembahyang nih nang mencontohakan Nabi. Nah disitulah indahnya lah Rasulullah itu dalam tauhid kena al-a'radul basyariyah. Al-a'radul basyariyah tuh artinya kayak ini Nabi Rasul tuh bersifat sebagaimana sifat kemanusiaan. Jadi setinggi-tingginya Nabi Rasul kada kawa dipertuhankan. Tuh ngarannya indahnya al-a'radul basyariyah bersifat sebagaimana sifat kemanusiaan namun tidak menurunkan martabatnya sebagai manusia tapi bukan biasa manusia yang luar biasa cuman tadi indahnya dalam tauhid itu al-a'radul basyariyah ada seperti Isa tuh dipertuhankan kan mukjizat Nabi Isa itu kan bisa menghidupkan orang mati dengan izin Allah. Mukjizat Musa bisa tongkat. Mana ada tongkat nih ini aja adalah. Nah, dicatok sidin, daratan jadi lautan jadi daratan. Catok sidin, jadi ular yang memakan nang halus. Rasulullah Quran. Apa hikmahnya Quran? Beda. Nabi Isa diisi kemukjizatan dengan izin Allah bisa menghidupkan orang mati, Isanya diangkat, selesai. Tongkat musyaharat membelah lautan, Isanya wafat, selesai. Al-Quran mukjizat Nabinya wafat, Al-Quran masih jalan. Mukjizatnya ingat kapian ulun lagi halus pian mungkin sudah dewasa nang umur 60-an lah. Ingatlah guru Amit Bahari Muhammad dong datang di gelanggang remaja. Wadah Ustadz Ghazali dulu. Jadi seberang gelanggang remaja itu kan ada dulu pelajaran Quran. Ingat ulun urang Tanjung, urang Kandangan, urang Barabai, urang Amuntai ulun diingkut arwah Abah Bahari di bahu menjinguk Muhammad dong mengaji. Oh mahibah Quran. Kenapa? Karamatnya masih ada. Mukjizat Quran itu berjalan bahari itu. Bi mengaji sidin, masya Allah, tabarakallah orang kan Muhammad dong. Ini sebelum Muammar lah. Pian nang tuha-tuha pada ulun nih pasti ingat tuh. Bahari lagi di zaman Nabi Quran nih dahsyat mukjizatnya siapa? Umar bin Khattab. Hantu gin takutan. Hantu aja takutan. Lapau sidin. Sidin kan indigo. Mau sidin. Jahanto jangan sampai diparaki ini ganas bener nih nek. Anak membunuh Nabi kada jadi kelak. Ada madakan tulisan, ada madakan bacaan, ada riwayat madakan surah Thaha 1 sampai 6.
lintuk Umar karena mukjizat Al-Quran. Zaman semakin hari semakin akhir zaman, Quran tuh kurang denyutnya Pak. Wah ini banyak kari cuma nyutnya kurang. Bahari jar pada pakaian bahari ada jar di kampung tuh ngaran sidin guru Yusuf bila sidin mengaji cuejar dinding runtuh. Dindingnya runtuh. Orang menjengok. Ulun mengaji runtuh juga jabuk. Hah? Karamat Quran. Jadi semakin akhir zaman Quran tuh kurang karamatnya. Cuma malam Kamis tadi banyak pan. Nang guru kubah aja sidin kagum. Sambutan mengaji. Hah? Ya, apa ya ayatnya tuh? Ingat dulu nah. Lakat jakum lah. Nah, apa sidin jegin. Nah sidin. Masya Allah jaran. Karamatnya masih ada di awak sidin kan. Apa nggak sahibul wilayah? Nah, lawan dilawan sidin sahibul wilayah. Neng itu lilitan tuh, nah rasa kayak apa? Adalah jadi lu bersalaman anak lu neragap. Jadi itu ngarannya lah mukjizat Rasulullah. Jadi nang diga ini kita berbulik ke syahadat nih. Nang kita gawi ini nah adalah atas titah perintah Allah dan Rasulnya. Sikung jalah ini jenang boleh kita mencintai ini ja. Di lainnya ukurannya ini. Jadi mencintai bini ukurannya Nabi dan Rasul. Mencintai apa ngarannya? Mencintai laki ukurannya Nabi dan Rasul. Nah, sabarataan duramitai mencintai itu ukurannya Allah dan Rasulnya. Mun mencintai Allah dan Rasulnya ukurannya, maka hakikatnya mencintai bini, tapi bini itu pak ibadat, artinya mencintai Allah dan Rasulnya. Misalnya kawan itu bagus benar, ibadatnya. Nah kita tuh mencintai Allah dan hakikatnya cinta lawaninya karena mencintai Allah dan Rasulnya. Ujar anak muda guru Amitai, jangan cintai orang yang mencintai kita. Ini di luar konsep inilah. Anggaplah ini hiburan. Kenapa? Munpian lah mencintai orang yang mencintai kita itu menumbuhkan janji. Amun sudah tumbuh janji, tumbuh harapan. Amun sudah tumbuh harapan, tumbuh angan-angan. Amun sudah tumbuh angan-angan, berpotensi menjadi pengkhianat cinta. Jar guru Amit. Catat kena guru. Tapi nang kada berkhianat tuh mencintai Allah dan Rasulnya. Nah datang nih ini ada tarusun ceramah di mana aja sih Den nih. Ini seminggu cak pada si Den nih Masya Allah. Ini masuk orang ahlul khair unit si Den nih. Jadi itu tadi ngarannya lawas asyhadu anna Muhammad sallallahu ini nang simpel aja nah. Nah menteri ini kita bahas di waktu ketika belajar sifat dua lah insyaallah malam Sabtu dulu deh. Bakal katulan. Kan di situ sifat 20 juga sebenarnya lah di masjid situ di situ sifat 20 juga. Jadi ada jamaahnya ke situ kurang lebih ini 7 orangnya. Kenapa aja sama aja? Masjidnya belain. Nah, habis modal ulun sudah. Jadi tadi apa ngarannya nang wasyhadu anna Muhammadur Rasulullah nih. Jadi sembahyang tadi jar Nabi sallu kama ra'aitumu usalli, sembahyanglah kamu sebagaimana aku sembahyang. Jadi kita nih sembahyang maniru Rasulullah. Lewat mana jalurnya? Karena kita madhabnya Syafi'i nah kayak ini nah Syafi'i. Nah, Syafi'i itu pun kada mengambil di mana-mana, mengambil Quran dan hadis. Cuman Syafi'i ini hadis syair. Lalu sidin itu agak sedikit kias lah. Jadi kita mengambil madhab Syafi'i itu hakikatnya mengambil Quran hadis cuman nang sudah disaring oleh Imam Syafi'i. Anu guru Amitai mintu haulun itu berjualan minyak lalaan. Mintu nang di sini. Bahari bersepeda kan negara mulai kandangan jar binian. Nah. Maharat malala minyak kalau nyiur lah gerinjing malala jual. Marat darah. Marat nukar bimoli aja darah. Maksud ulun gak ini, kada usah kalau menggodok Quran hadis kada ahlinya marat. Nang jadinya aja ngarannya kunci mas
Bimoli ngapa-ngapa ngarannya. Nang jadinya aja sudah apa ngalihnya muli ini Maret nareh. Yang jadinya duduk di jalan tuh. Jadi dibuat jadi Instagram bah. Jenjang video. Jadi lu parake itu senyum Jadi jarak kawan ikhlas juga kan itu aja. Jadi jangan dibahas ikhlasnya. Inya tuh kayak apakah ada ikhlas kah? Ikhlas kah urang kanyang? Andi kanang ikhlas nih urang lapar. Mudah-mudahan berkat urang kanyang itu menjadi nilai. Nah malam ini siapa nak bagi nasi bungkus? Biar aja di posting ada bapak. Tapi urang kanyang ya lo guru amit. Imam spesial 4 bungkus, guru 2 aja gini lah. Jadi jangan memikirkan orang lu, jangan mikirkan ya ikhlas ngadu urusannya, yang jelas manfaatnya lawan orang kanyang. Nah, gawian basadekah nito hakikatnya sekira kita kadarian apa? Aku nih gawian nih maniru Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tahajud malam. Tahajud nah isare. Tahajud napakah kebaikan hakikatnya napa? Maniru gawian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa aja nah ulun pian berataan kita nih meniru junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amun gawian tuh maniru jangan bapak daharat. Di sekolahan kada pintar cuma harat meniru. Meniru. Ya Allah, ini sidin guru. Meniru bener aja. Sakayuh pada ndani harap lucu. Ulun ini meniru, pian meniru sabarataan saduniaan barataan umat Nabi. Kebaikannya kada ada sebuting jiwa pun kecuali meniru akan gawian junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nang harat siapa? Lain kita Rasulullah nang harat. Kita tukang tiru. Nah, insyaallah lah malam ulun ini jadi kayak ini nah. Ini dah keputusan Allah. Karena salah satu di antara pengamalan tauhid itu mampu menerima qada baik kadar buruk datang dari Allah. Pandirnya harap tauhid tapi kada mampu menerima qada baik kadar buruk datang dari Allah. Itu ngarannya dusta pandir jawara, pandir waran itu mampu menerima qada baik kadar buruk datang dari Allah. Kan rukun iman. Nah, lancaran itu kena terbagi di dalam sifat 20. Nang sekira kita mampu menerima itu nah. Seberataan kita nih Pak ada masalah. Kadang-kadang ada masalah. Pian hendaklah ada masalah, gampang mati. Cuman kenapa jadi ada bermasalah? Ngarang gini hidup, ngarang gini manusia. Pian hendaklah ampih garing, gampang mati. Ya marina ulun lah ada bisi anak. Sabtu kan ulun, Seninnya marina ulun, ada bisi anak. Garing itu parah pada mama ulun. Apa ulun ucap mbah meninggal, habis dah pian sakit. Nah, kan jadi hendak ampilah sakit mati. Nah, artinya sabarataan nang diandak lawan kita tuh pas dah, jangan ada pas. Nonton bola, nah nonton bola. Ada di main bola tuh nang harat mencetak gol, ngarannya Ronaldo lawan Messi. Yang terakhir nih nang harat mencetak gol Erling Haaland. Sepupu anak kamanakan lawan guru amit. Erling Haaland. Nah, orang Norwegia itu. Jadi kalau andai Ronaldo nih nalah harat menyerang, ulah jadi penjaga gawang pada pas. Pas dah aja pelatih ini jadi penyerang. Nah, tuh. Ulun nih disuruh menukangi pelapon masjid hancur. Tukang suruh ceramah mamak. Pas dah nih ulun posisi ulun pas dah. Jiwirat pelatih itu pas dah ma andak. Ulun paling suka main bola, bujuran nonton bola suka. Dan menonton gak sekedar nonton. Ulun melihat entertainnya. Kalau Indonesia main itu ulun gak ada melihat entertain karena itu negara kita ya menang kayak apa kata sungsang namanya tebujur kah cuma ini Walanda banyak leh Belanda kenapa jadi karena kada harap main di Indonesia alasannya inya ini kan 90% orang Belanda yalah cara mainnya di Belanda lapangan rumputnya Belanda dapatnya rumput di Jakarta lalu lucu teh
Main di Arab Saudi harat, main di Indonesia kalah, rumputnya ada harat, lah. Ulun main tihilah, nempian laki-laki nonton bola, nak ada main bola berdiam. Sekarang ini ulun perhatikan ada tim yang bangkrut tapi bagus mainnya. Keluar duit kada banyak, Barcelona. Itu tim bangkrut. Tapi saat ini hebat mainnya. Kenapa? Pelatihnya itu orang Jerman, guru matematika. Pelatih hebat itu belum tentu pemain hebat. Kenapa? Pemainnya hebat, Ronaldo melatih gawang lah. Bilanya melatih main bola. Maradona gagal jadi pelatih. Misalnya orang tuh main bola, ini berucap apa? Aku bahari kata kayak ini bang, meniwas. Sehingga pemain bola lalu sangkal. Tapi pelatih nang guru matematika ini berucap apa? Coba lagi. Nah salah menyepak bola, coba lagi. Oh salah menyepak bola, coba lagi kamu. Akhirnya harat. Akhirnya harat. Kayak itu juga hidup kita. Gagal, jangan ditiwas, coba lagi. Gagal, jangan ditiwas, coba lagi. Gagal kawin, lamar terus. Kira-kira mau 20 kali, sako kira-kira terima orang melamar. Cuma membawa duit tengah 2 jutaannya. Nah, ya bebunyi am. Nah, jadi maksud ulun nih ini napas dah guru Amit imam pas dah pian jadi ketua masjid pas dah pian jadi pas dah pian jadi nito pas dah lakiku kenapa kayak ini pas dah aku kenapa gawean gini pas dah ngarannya menerima qada baik kadar buruk datang dari Allah. Ta'amalakan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kada ada sikung jua pun nang mempasakan ni nah, kecuali hakikatnya atas izin Allah. Nah, mudahan leh ada berkat Sabtu dulu malam ini maulidan nah. Nah, mudahan berkat maulidan di masjidnya lah, berkat maulidan di mana-mana, berkah kampung kita leh. Nah, mudahan kabul hajat berataan. Mudah-mudahan sehat bahabis leh. Nah, sehat bahabis. Masjid ini kelihatan mana pernah dikit padahal banyak. Cuma malam tadi bawang Kamis tadilah masuk banyak. Panas masjidnya aja. Amun orangnya banyak. Coba mun orangnya berduaan dihidupi asi berataan ini menggigil juga Ini orangnya banyak. Jadi kalau sudah ditambahi lagi asinya tambahi duitnya aja. Nah, Masya Allah nih. Nah, ini nah belum tuntung lah mudah-mudahan siapa ada nang hendak misalnya lah ini mahadiahi gasan arwah laki misalnya boy mandaki apa beton lah. Nah, beton. Nah, misalnya 5 juta rupiah misal. Nah, ini jadi pian tukarakan kasih semennya situ lah guru Amit lah berhubungan dengan al alim. Iyalah. Nah, ya. Mudah-mudahan kita tuntungan habis lah. Hutang masjid lunas habisan. Lunas habis. Mudahan ada berkat. Minta ampun, minta ridha. Jadi malam Sabtu Dude sebulan sekali belajar sifat 20. Minta ampun, minta ridha. Lissirin Nabi walin Nabi siril Fatihah.